Runggun GBKP Balikpapan mengucapkan selamat datang man banta kerina, jemaat GBKP Runggun Balikpapan, bage pe kerina jemaat si mbaru denga si reh i bas gerejanta i bas wari sendah enda. Wari enda silakoken kebaktin kerna wari Jumat Agung. Kata penaruh. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Ibenaken lonceng. Iundang kami gelah kerina perpulungen banci tedis. Mari radu ras rende kita sipuji Dibatanta arah Kitap Ende-enden nomor 125, bait si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen engkelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata, e me invokasiota, ibuat i bas Epesus 5 ayat 2, bagenda kata Dibata. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-enden nomor 177 ayat si pemena. Perpulungen Tuhan banci kundul. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawis. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Gundari sidengkehken lebe puji-pujin arah kategorial Mamre. karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagi. Sekarang ku memuji-Mu, Allah yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Allah yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagiku. Agar indah bagiku. Oh, agar indah bagiku. Terpuji gelar Tuhan arah puji-pujin Mamre ndai. Pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasumpenta ndalinken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sekalak-sekalak i bas pusuhna. Ope denga kita bas pengakun dosa, sibegiken lebe puji-pujin arah Permata. Puji-pujin arah Permata. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukurina. Rananna jahat janah melala takina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Masmur 36 ayat 2 seh 4. Tole mari kita ngakuken dosanta, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59 ayat si pemena. mari ras kita berdiri. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si cidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka mari sipuji Ia, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 165 ayat si pemena. Perpulungen kundul. Ope denga sibengkehken kata Dibata bagin si pemena, sidengkehken lebe puji-pujin arah PJJ Sektor Betlehem. Arah puji-pujin PJJ Sektor Betlehem. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur pasal 22 ayat 2 seh 12. Masmur pasal 22 ayat 2 seh 12 siogeken secara antifonal. Si diberu kari ayat si genap, si dilaki ayatna si ganjil. Bage kari si seterusna. Gundari bas kita si diberu ayat si peduaken si mbenai e me Masmur pasal 22 ayat 2 seh 12. Masmur Daud. Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenNdu? Serko aku mindo penampatNdu, tapi lalap Kam la reh. Tapi Kam, Raja si Badia, i man bandu Israel mendenden. Erlebuh ia man bandu, e maka ia ipulahindu. Ernalem ia man bandu, janah la ia juri. Kerina si ngidah aku megombang, nciduri dingen ngupir ia. Kam pedarat aku i bas nande-nangkeku nari, ijagandu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Enggo ndeher kiniseran, ola min Kam tetap ndauh, o Tuhan, sebab adi la Kam, ise kin nampati aku? Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipesikap pusuhta i bas kita megi Kata Dibata, ertoto kita. I bas wari Jumat si Mbelin, Dibata enggo encidahken keleng ate man kami kerina arah kematen Yesus Kristus Juru Selamat si nggeluh. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Tangkas teridah dingen igejap kami kuasaNdu enda, keleng ateNdu enda, ngerakut kiniersadan kami kerina anak-anakNdu, lako ndalanken si ngena bagi ateNdu. I bas kebaktin enda me kami kerina, Tuhan, pulung meriah i bas rumah pertoton enda, bage pe ngikuti kebaktin si i rumah nari. Tuhan, ate kami ndengkehken Kata Dibata si mpegegehi kami jadi anak-anak Tuhan si enggo iselamatken arah Yesus Kristus. E maka Tuhan, pusuh kami si muas melihe kerna KataNdu, si tetap nggejapken tanda keleng ateNdu e, enggo sikap megiken Kata Dibata. Itadingken kami kerina pergumulen-pergumulen geluh kami, kentisik kami banci rembak ras Kam, Tuhan, i bas peribadahen enda. Pasu-pasu kemahenNdu si nehken Kata Dibata, gelah arah ia pe banci radu ras kami kerina ngangkai sura-sura Tuhan. Pebadiaken ingan enda, ras pe pusuh kami, gelah i japa pe kami ringan, kami banci ndengkeh Kata Dibata. Arah Yesus Kristus si enggo mate, kami ertoto ngataken bujur. Amin. Bapa nande kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita mbuka bagin Kata Dibata si jadi perenungenta, si terbuat arah Injil Lukas, bindu 23 ayat 44 seh 48. Lukas 23 ayat 44 sampai 48. Alu bahasa Karo Pustaka Si Badia iogeken kami man banta kerina Kata Dibata enda. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat terbelah dua. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu Kuendesken tendingKu." Kenca ikatakenNa si e, mate Ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu Ia la ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenen-ngenen, mulih ku rumahna, nemtemi bana kenca idahna kai si enggo jadi e. Seh i jenda Kata Dibata si jadi bahan perenungenta. Sehken kami lebe salam mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Jumat si Mbelin man bandu kerina. Lah ndai kita jumpa ras temanta selamat wari Minggu ninta. Ya, biasa kan begitu ya, selamat hari Minggu. Kok otomatis bage kira-kira. Sikataken bujur man Tuhan, bapa nande turang senina, kekelengen i bas Tuhan. Maka wari enda, wari Jumat enda, sikataken sebagai wari Jumat si Mbelin. Kalau bahasa Indonesia mengatakan Jumat Agung, berarti agung itu, besar itu, mbelin e, tergejap kang i bas kegeluhenta wari si sendah. I bas tradisinta memang paksa kita erceda ate, lit keluarganta, kade-kadenta si idilo Dibata, tradisi masyarakatta biasana erbahanca kita reh ku tengah-tengah kecedan ate erbaju mbiring. Me bage? I bas sinin kawes kemuhenta rata-rata nuansa-nuansa gelap yang menjadi pilihan pakaian kita hari ini. Engkai erkite-kiteken ateta arah baju si erwarna gelap ras mbiring e encidahken maka kita ikut erceda ate. Gelah kita banci encidahken maka penggejapen kalak pe si erceda e ikut ka pe ku bas kegeluhenta, ikut ka pe kita nggejapkenca. E maka, tep-tep kali kita reh, aku ikut erceda ate ninta, ikut ka pe pakenta si sesuaiken ras momen e. I bas Jumat si Mbelin, enda merupaken sada perayaan si mbelin ka pe i bas kekristenen. Tep-tep tahunna kita ngerayaken Jumat si Mbelin, megati kang pe kita bagi tradisi erceda ate. Kita menggunakan, memakai nuansa-nuansa gelap, nuansa-nuansa berduka. Walaupun kita tahu dalam makna kekristenan iman kita mengatakan saat Tuhan Yesus hari ini diperingati dalam kematiannya, sebenarnya kita bersukacita. Kenapa? Karena dari karya yang agung inilah kita dapat selamat. Tapi nginget-nginget kai si ibahan Tuhan e, situhuna kita pe erceda ate i bas sada paksa. E maka, i je Tuhan Yesus mate e, kita pun merasa sedih. Kita pun merasa bahwa betapa besar dosa kita sehingga Yesus itu harus mati. Adi isungkun pusuhta si mbages, wari si sendah, tuhu kin kerehenta i bas peribadahen Jumat si Mbelin e? Tuhu kin nuansa-nuansa kecedan ate si ibahan kita i bas wari enda membuktikan atau menggambarkan, mewakili perasaan kita yang betul-betul sedih dengan kematian Tuhan, atau hanya tradisi? Adi bage kalak kerina, bage ka aku bahan. Mari sikoreksi i bas Jumat si Mbelin. Apakah hari ini kita betul-betul merasa berduka saat Yesus kematiannya kita peringati? Kai dage buktina? Maka banci siidah sembaba min pusuhta enda si ceda e erkiteken kematen Tuhan Yesus arah nuansa-nuansa si pakeken kita wari si sendah. Mari sipebagesi kitab Lukas, salah sada tanda pe maka kecedan ate kerna kematen Tuhan Yesus igejapken Dibata Bapanta. Kitab Lukas menjadi sada palas perenungenta wari si sendah, kerna nats kematen Tuhan Yesus, bagin Kata Dibata si sendah, tek kami labo sekalinda denga sioge me bage. Tapi bagaimana hari ini kita mau mengingat kembali bahwa itu semua menjadi sebuah karya yang besar bagi kita. Lukas nuratken maka Yesus e tuhu-tuhu Anak Dibata, si nggeluh selaku sekalak manusia. Maka Tuhan arah Yesus, Ia sekalak manusia. Icidahken Lukas sisi-sisi kemanusiaan Tuhan. Maka Ia tuhu-tuhu mate. Sabap melala kalak ngatakenca, "E labo nge Yesus si sembah kena e nggit mate. Itu cuman mitos, itu cuman hoax, itu cuman ecek-ecek, pura-pura." Tapi mari kita melihat Lukas menuliskan kematian Tuhan Yesus sebagai sebuah fakta bahwa sisi kematian Tuhan Yesus ini menunjukkan kemanusiaan, tapi juga keilahian. Mari sinin, i bas bagin sioge kita ndai merupakan proses kelanjutan perjalanan penderitaan Tuhan. Beberapa minggu kita melewati masa pasion, penderitaan-penderitaan Tuhan, lalu pada bagian yang kita baca ini, proses pengadilan Tuhan Yesus itu diawali dengan perjalanannya saat ditangkap di Taman Getsemani, dia dibawa ke hadapan Pilatus, dia di sana mengaku bahwa dialah raja orang Yahudi. Maka Pilatus berserta dengan orang-orangnya memberangkatkan Yesus menghadap Herodes, menghadap imam-imam si mbelin, guru-guru agama kalak Yahudi, gelah tuhu-tuhu iandatken hukuman mate kerna kai si jadi i bas kegeluhen Tuhan arah pelayananNa. Detik-detik kematian Tuhan Yesus e, lit piga-piga kejadian si la bagi biasa. Mari kita melihat sada persada. Si pemena, sioge kita ndai ayat 44. Kira-kira pukul 12 matawari la ersinalsa, seh ku pukul 3. Terjadi gelap i kerina negeri. Mari bapa nande turang senina, banci sibayangken bagaimana di kondisi biasanya kami pernanden adi enggo jam 12, enda enggo natap-natap ku arah darat, cocok kal adi matawari paksa ersinalsa, ya, njemuri uis lah gia. Ntah kailah banci dadap, karena terang puncaknya. Atau mungkin keluar dari rumah pun kita malas, karena di situ tinggi-tingginya matawari, me bage. Tapi kai si terjadi paksa kematen Tuhan Yesus? Doni enda, atau mungkin negeri i ja sinaksiken kematen e, gelap. Tangtangna doni ijadiken Tuhan, si inget Kejadin 1. Ikataken doni enda lume itutupi gelap si mesangat. Kenca Tuhan Dibata njadiken terang, maka litlah i je suari ras berngi. Ipisahken Dibata suari e ras berngi. Adi ikawitken ku bas kejadin enda, i ja tupung suari jadi gelap, tentu e labo jadi hal si wajar. Jam 12 sampai jam 3 gelap menutupi negeri itu. Tentu e la mungkin terlepas arah kuasa Dibata. Gelap tupung suari banci jadi pertanda maka Dibata sangana encidahken kuasaNa, maka Tuhan Yesus si mate e tuhu-tuhu Anak Dibata, janah kematenNa pe ncedai pusuh Dibata. Tandana maka Tuhan Dibata e erceda ate, erkiteken AnakNa si Tunggal harus iukum guna nebusi kam ras aku, guna nebusi manusia. Dosa si gelap e ibahan Tuhan jadi mbaru. ItebusiNa i bas kematen Tuhan, e maka banci suari jadi berngi ntah pe jadi gelap enda nggambarken arah kematen Tuhan Yesus. Doni enda mulihken ku kondisi si pemenana ndube. Gelap bagi tangtangna Dibata njadiken doni enda. Jadi bagin kinitekenta maka kenca kematen Tuhan Yesus, doni enda mulihken jadi mbaru. Dunia menjadi baru di dalam Tuhan Yesus. Kematian Tuhan Yesus memulihkan kam ras aku i bas dosa-dosanta. Si peduaken hal si menarik atau si la bagi biasa i bas kematen Tuhan Yesus ndai kita ngoge ayat 45. Kire-kire rumah pertoton merigat jadi dua. Bahasa Indonesianya, tabir Bait Allah yang menutupi ruang Maha Kudus di dalam Bait Allah itu terbelah menjadi dua. Engkai enda penting? Sabap i bas zaman Tuhan Yesus melayani, tabir inilah yang menjadi sebuah pembatas antara umat yang hadir dan juga ruang Maha Kudus. Jadi banci sibayangken adi kita jenda tentu beribadah enggo erbage-bage model rumah pertoton. Tapi i bas paksa bangsa Jahudi i je nembah Dibata, lit pembatas antara ruang Maha Kudus dan tempat di mana umat bisa hadir. I bas ruang Maha Kudus tidak boleh dimasuki sembarangan orang. Bahkan imam kepala, dia dikhususkan untuk datang atau hadir masuk ke ruang Maha Kudus ini hanya boleh 1 tahun sekali. Tidak main-main. Lalu dia pun harus menyucikan diri dulu sebelum masuk ke dalamnya. Tapi i bas wari kematen Tuhan Yesus ada yang berubah. Kire-kire enda terbelah dua. Em tanda si isehken Dibata man banta, maka lanai kepeken lit batasan yang memisahkan antara Tuhan dan umat-Nya. La perlu nari erkelang-kelangken sekalak imam mbelin atau imam kepala untuk bisa jumpa dengan Tuhan kita. Arah kematen Tuhan Yesus, kerina kita banci jumpa ras Tuhan. Kerina kita banci ngerana ras Dibata arah pertotonta. Nehken pingko-pingko, nehken pengataken bujurta. Erkelang-kelangken Yesus lanai perlu manusia jadi kelang-kelangna. Em pe keriahen kap man banta arah kematen Tuhan Yesus. Si peteluken ikataken i jenda maka kejadin si menarik, Yesus serko alu sorana si megang, ngendesken kesahna man Dibata Bapa, jenari mate ia. Yesus itu memanggil Tuhan Allah. Sama seperti Daud di dalam bahan bacaan kita tadi. "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu aku?" Tuhu i bas paksa kiniseran, pemasmur ntah pe Raja Daud erpengakap seh kal suina, menderitana, sedihna ia bas perbeben nggeluh. Tempa-tempa Dibata enggo nadingken ia. E maka, si belasken Yesus i kayu persilang pe menandaken uga beratna hukuman si harus itanggung Tuhan Yesus. Secara fisik manusia, bapa nande turang senina, hal ini sungguh sangat menyakitkan. Cara penyaliban Tuhan Yesus dengan kedua orang bersalah yang ada di samping kiri kanannya pun berbeda. Yesus dipaku di dalam salibnya. E maka paksa si e serko ia sorana megang nuriken isi pusuhna. Inilah ekspresi jiwa Tuhan Yesus menderita dalam keberdosaan kita. Arusna kita me ndai si isalibken e perbahan dosanta. Arusna kita me ndai si dat hukumen e erkiteken dosanta. Mari kita ngenen ku bas kegeluhenta. I bas wari enda siperingeti penderitaan Tuhan i kayu persilang. Seh maka itebusina kita i bas kematenNa. Idungina tugas pendilo Dibata arah ngatakenca, "Ku bas tanNdu, Bapa, kuendesken tendingku." Enda me si jadi temanta wari si sendah. "Kuendesken tendingku," nina Tuhan. E maka si peempatken kenca Tuhan Yesus mate, iidah kepala perwira kerina si terjadi. Dan dia tidak sekedar menyaksikan, tapi kemudian dia memuji Tuhan. Arah si e ikataken bahwa kematian Yesus itu turut membuka mata iman orang-orang yang berada di sana, khususnya imam prajurit Roma, si sanga ngidah uga Tuhan Yesus salibken. E maka mulih me kerina jelma ndai nemtem ibana. Merasa menyesal, sungguh Dia Anak Dibata. Kai si bahan kami? Penyesalan yang sangat dalam. Kalak si tangtangna ngakuken Tuhan Yesus, gelahna Ia isalibken, erkadiola, menyesal dengan sungguh. Iakukenna maka Yesus e Anak Dibata, Yesus e la berdosa, janah kepeken arah si e bapa nande turang senina kematen Tuhan Yesus menjadi benih Berita Si Meriah man doni enda. Bayangkan, yang tadinya tidak percaya menjadi percaya. Yang tadinya menghujat Tuhan dalam keberadaan Yesus sebagai Juru Selamat, ia akhirnya memuji Tuhan. Lalu, seberapa besar dampak kematian Tuhan bagi kita hari ini? Ula kari kenca kita enggo tubuh nari pe enggo Kristen, kitik-kitik nari enggo nandai Tuhan Yesus, rasanya untuk menikmati karya besar ini sudah biasa-biasa. Lang ndai kalak si naksiken Tuhan Yesus e mate, nemtem ibana, menyesal dengan dosanya. Bagaimana dengan kita hari ini? Mungkin banyak di antara kita menjadi Kristen menganggap itu sebagai sebuah anugerah kitik-kitik. Kebetulan aku Kristen. Bahkan mungkin ada yang memilih meninggalkan Tuhan. Mari, bapa nande turang senina. Adi Yesus enggo ngendesken tendina man Dibata, kita pe ngendesken kegeluhenta i teruh kayu persilangna. Kita mau ikut turut dalam keberdukaan atas dosa kita, yang artinya kita tinggalkan itu. Banyak hal yang perlu kita kerjakan. Tapi waktu hidup kita, siapa yang tahu? E maka mari, i bas Jumat si Mbelin enda, Tuhan Yesus enggo ngendesken tendina man Tuhan, enggo dung dahinna ilakokenna alu setia. La ia nilah i bas tugas e, Tuhan Yesus tidak lari, walaupun dia sangat menderita. Lalu bagaimana dengan kita? Ya, adi isuruh kita ndalani ukuman si labo erkiteken salahta, uga nge ninta? Bahkan, "Ayo, kamu harus mati untuk orang banyak yang tidak kamu kenal." Pasti itu bukan hal yang mudah. Yakin kita, 100% kita ngatakan tidak. Kenyataannya yang sudah jelas pun itu kesalahan kita, seringkali kita biasa menutup-nutupi supaya tidak dihukum, apalagi yang bukan salah kita. Tentulah kita nggit sada pe, me bage. E maka mari, i bas Jumat si Mbelin enda, uga dage respon? Apa yang mau kita jadikan oleh-oleh Jumat si Mbelin wari si sendah? Bapa nande turang senina, seri bagi kam nandangi kalak si mereken kam inemen paksa kam muas. Ntah pe man kalak si mereken kam pangan-pangan paksa kam melihe. Kai si katakenndu man bana tentu ngataken bujur, me bage. I bas hal si kitikna pe ngasup min kita ngataken bujur, apai ka i bas hal si mbelin e. Apai ka kerna Yesus udah memberikan hidupnya, nyawanya untuk menebus dosa. Pala bagi kata kami ndai, dosandu e kitik ka kinakapndu. Sekarang bagaimana kita? Untuk hal kecil saja kita mengatakan bujur man kalak si nampati kita, uga kita nggeluh i adepen Tuhan wari si sendah. Jumat si Mbelin, katakenlah bujur man Dibata, tentu la bias bas kata-kata. Harus teridah bas perbahanenta wari si sendah benakenca. Uga kita selaku anak-anak Dibata jadi pribadi yang mengucap syukur kepada Tuhan dalam perbuatan kita. Nggeluh kita sebagai pengikut Kristus memang la mesukah, bapa nande turang senina. Ngasup ngataken bujur i bas erbage dampar kegeluhenta pe merupakan sada pendilo man banta. Aku ras kam idilo wari si sendah untuk menjadi seorang anak-anak Tuhan yang mampu hidup seturut kehendak-Nya. Jadi kalak si tek labo mesukah sabap tantanganna lit. Tapi banci min kita berjuang mengandalkan Tuhan. Endesken kegeluhenta man baNa, gelah Ia mereken ketenengen ras pengasup kita gelah setia. Minggu si lewat terjadi bom i bas gereja i Makassar. Tuhu-tuhu enda pe jadi kecedan ate man banta kerina. Kenca kejadin e pasti turah kal kebiaren man banta. Ndigan nge giliren kami ateta me bage. Banyak kekhawatiran, ketakutan tentang pergumulan dalam hidup ini. Tapi mari kita erlajar ngendesken dirinta man Tuhan. I bas kebiaren, kearun ate, keragu-raguan, godaan-godaan untuk meninggalkan Tuhan, hari ini kita mau hidup dalam ucapan syukur dan berharap penuh kepada-Nya. Karena kita telah ditebus-Nya. Secara subjektif, adi ikatakenndu, "Yesus mate guna nebusi dosangku." Tapi kalau kita tidak memperagakan hidup seperti orang yang sudah ditebus, tidak meneladani Kristus, maka perkataan tadi semakna dengan Yesus telah mati sia-sia untuk menebus dosamu. Me labo ateta ngatakenca bage, ari? Sia-sia tempa sibahan karya terbesar di dalam hidup kita. E maka marilah, adi tuhu kin ceda ateta wari si sendah i bas kematen Tuhan Yesus, maka arusna labo nuansana ngenca mbiring, labo hening ngenca kita, ntah pe ngandung kita, si begi ende-enden ngandung kita. Si tonton film kerna penyiksaan ras kematen Tuhan Yesus ngandung kita. Tapi ula min e terjeng, mbaju si mbiring, iluh si maler, tapi mari itu pun menjadi sebuah tekad kita memperubahi sikap geluhta. Mpelimbarui dirinta nggeluh erpengarapen man Tuhan, ras ngendesken dirinta alu lanai biar-biaren ndalani kegeluhen erkiniteken. Tiap-tiap tahun si ulih-ulihi enda tujunna kai, bapa nande turang senina? Karena kita mau terus mengulang, mengingatkan kematian Tuhan Yesus luar biasa nanamna. E maka, adi ulih-ulihi momen lakon persadan si badia, ulih-ulihi momen Jumat si Mbelin, bas paksa pandemi ntah pe lanai kari pandemi, mari ulanai ka pe si ulih-ulihi dosanta. La kari, ah, lit denga nge tahun si pagi. Tahun si pagi ertobat aku. Lanai kepe bere Dibata kesempaten e. E maka mari, alu pengarapen kita ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kematenNa enda, endesken dirinta man Dibata. Aloken pendilona. Terpujilah Tuhan si enggo mate man gunanta. Ertoto kita sope kari sialoken i bas jamuan perjamuan kudus. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu. Arah kematen Tuhan Yesus, kami ngidah melala hal si ipelimbarui Tuhan. La saja tradisi-tradisi kegeluhen kami bas erkiniteken, tapi enda pe mpelimbarui pusuh kami, pelimbarui kegeluhen kami. Ngingetken maka kami harus jadi anak-anak Tuhan si tetap ngendesken diri kami bagi Dibata pe arah Yesus enggo tuhu-tuhu ncidahken usihen geluh si erkiniteken. Bujur Tuhan, karyaNdu si mbelin enggo mereken kami terkelin. E maka wari si sendah pe kentisik nari, ialoken kami pendilo Tuhan arah lakon persadan si badia, si mpersadaken kami kerina anak-anakNdu, i bas ngaloken dareh ras pe kulang Kristus. Gelah ersada kami ras Kam, Tuhan, ersada kami i tengah-tengah perpulungenNdu, kalak si tek megegeh ndalanken kata Tuhan. Petunggungken kami, Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina si nikelengi Tuhan, kam kerina si banci pulung bas rumah pertoton, bage pe si ngikuti kebaktin enda, khususna kentisik nari ersikap me kita ngikuti lakon persadan si badia i bas Jumat si Mbelin. Maka i bas situasi si spesial enda, mungkin man bandu si ngikuti rumah nari pe, mari sipesikap meja perjamuan, ntah pe kita si jenda secara enggo sialoken pe sipesikap i lebe-lebenta. E maka, i bas si e iogeken kami me liturgi lakon persadan si badia Jumat Mbelin. O turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, sabap enggo kita pulung i jenda erbahan peringet-ingeten kerna kematen Tuhan Yesus Kristus. Sibegiken lebe Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia nari kerna lakon persadan si badia. Nina, Sabap i bas Tuhan nari enggo seh man bangku si enggo kupeseh man bandu pe, maka adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man ibuat Yesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali inem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Tep-tep kali dage adi kam man roti e dingen minem tare calung e, iberitaken kam kematen Tuhan teh ngayak ia reh mulihken. Arah lakon enda si ncidahken persadanta ras Tuhan, gelah reh tetapna siinget kematenNa e man gunanta, gelah erteguhna pe persadanta ras Ia. Asum siinem lau anggur si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, ma e kin nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus? Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sabap kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Bage pe gelah reh teguhna persadanta sapih-sapih kita bagi si tersinget i bas Johanes 17 ayat 21, gelah kerina ia ersada bagi Kam Bapa i bas Aku, dingen Aku i bas Kam, maka ia pe ras kita ersada, gelah tek doni enda maka Kam si nuruh Aku. Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda kita pe kenan i bas perkuah ate Dibata, sieteh nge maka la atan i bas lakon e adi siakap kita kalak bujur. Lang, maka ngaku me kita lebe, maka la metunggung, la meparas kita erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka Tuhan ngenanami kiniseran, Ia ngasamken kesahNa gelah kita daten pengalemi dosa, gelah iperiahkenNa, iperdamekenNa kita ras Dibata bage pe sapih-sapih kita. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta mperobahi perukuren ras peraten ngikutken Tuhan Yesus Kristus e. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda? Dage, kalak si nama kecedan alu lagu langkah janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna dirina i bas lakon persadan si badia enda. E maka man kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna, arus cara si la patut, banci ia iukum, sabap ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Tapi la isehken kata enda man bandu maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa nge idilona. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungenna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten, erkite-kiteken dosana, ia me kap si idilo Tuhan. Arus dage nguji bana sekalak-sekalak rikutken penungkunen si sehken genduari man bandu. E maka marilah subuk kita si jenda ras i rumah, asa bancina tedis kita janah sialoi penungkunen enda. Si pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Tuhu tetap kinitekenndu ku bas perkuah ate Dibata, janah maka arah Tuhan Yesus kita daten pengalemi dosa. Tuhu tetap atendu mperubahi lagu langkah perukuren si la sentudu ras peraten Dibata, dingen geluhken geluh si mbaru ras Tuhan Yesus Kristus, si ncidahkenndu i bas persadanndu ras temanndu, si sada kiniteken alu penaruhken Kesah Si Badia. Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." Cidahilah gundari Tuhan Dibata alu pertoton, ertoto kita, nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. O Tuhan si erkuasa ras erlias ate ngenehen aku. Aku sekalak perdosa ngadap i lebe-lebeNdu ngakuken kerina dosangku. Kerna si e, arus maka iukum Kam aku bene rasa lalap. Tapi ceda ateku erkite-kiteken si e janah jera aku. Pengarapenku saja ku bas persembahen ni Tuhan Yesus man gunangku. Alemi min dosangku, petetap ateku. Maka ngasup pe aku mersan kayu persilang i pudi Tuhan. Petetap min kinitekenku, pegegehi min aku. Petetap min pengarapenku erpalasken kinitekenku si kuakuken radu ras perpulungenNdu i doni enda. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan, bas kerina ingan i doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, Aku enda me persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu, "O anakku, malem atendu. Dosandu kerina enggo ialemi," bage nina Tuhan Dibata man bandu kerina. Amin. Marilah radu ras kita muji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden 269, bait si pemena saja. Perpulungen, banci kam kundul. Marilah, sabap enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, panken. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa, calung enda padan si mbaru bas darehKu si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, inemken. Pujilah Dibata, o tendingku, sikasa kai lit i bas aku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Dibata, o tendingku, ola lupa si mehuli si ibahanNa man bandu. Bagi dauhna kepultaken sirang ras kesunduten, bagi dauhna i bas kita nari kelepakenta. Bagi ate bapa keleng man anakna, bage kal pe keleng ate Dibata man kalak si tutus man baNa. Amin. Sisehken pengataken bujurta man Tuhan i bas lakon persadan si badia enda, bagi niaturken runggun enda, kari banci siendesken kenca dung kebaktin Minggu i lebe-lebe gerejanta. Tapi mari tetap sigejapken i bas kita pe rende muji Tuhan, siendeken dage Kitab Ende-enden 269, bait si peduaken. Marilah dage radu ras kita tedis, sibelasken dage pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni, alu mbelasken bas pusuhta pengakun kiniteken Nisea Konstantinopel, iogeken kami i jenda nari bagena ninta bas pusuhta. Aku tek man sada Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, kerina si teridah ras si la teridah. Aku tek man sada Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata si Tonggal, si tubuh idur Bapa nari, sope lit kerina jaman, Dibata si lit i bas Dibata nari, terang i bas terang nari. Dibata si tuhu-tuhu, si i bas Dibata si tuhu-tuhu nari, si petubuh labo sijadiken, seri biakna ras Bapa si enggo nusur i Surga nari, guna kita manusia ras guna keselamatenta. Janah jadi daging erkiteken Kesah Si Badia arah singuda-nguda si Maria, janah jadi manusia, si ipakuken ku kayu persilang man gunanta, sangana pemerintahen Pontius Pilatus ngenanami kiniseran seh mate, janah ikuburken, keke i bas wari si peteluken sue ras isi Pustaka Si Badia. Nangkih ku Surga, kundul arah kemuhen Bapa, janah reh me Ia pagi, alu kemulian lako ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, janah kerajanNa la ermasap-masap. Aku tek man Kesah Si Badia si jadi Tuhan janah si pegeluhken, si reh i bas Bapa ras Anak nari, si raduken Bapa ras Anak e isembah dingen imuliaken, si enggo ngerana erkelang-kelangken nabi-nabi. Aku tek lit sada gereja si badia, am ras rasuli. Amin. Banci kam kundul. Bapa nande turang ras senina, mari dage kita mpesikap pusuhta nehken persembahenta. Kata Dibata bage nina man banta, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen, rende kita, Kitab Ende-enden 182, siendeken bait si pemena saja. Ertoto kita i bas persembahen ras pertoton syafaat. Bereken kami kesempaten man banta sekalak-sekalak ertoto i bas pusuhta, i bas kerina perbeben ras pingko-pingkonta i adepen Dibata. Ertoto kita. Sipersada pertotonta. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, Bapa si enggo nenahken kami i bas lakon persadan si badiaNdu, si enggo mpetunggungken kami ndatken keterkelinen. Bujur, Tuhan, i bas keleng ateNdu si la erngadi-ngadi ku tengah kegeluhen kami. Bujur i bas pengorbanen Tuhan Yesus si mbelin. I bas dareh Tuhan si enggo mambur e, ate kami ndatken kegeluhen si mbaru i bas pengalemi dosa. Ate kami ncikep komitmen kami, ketedehen ate kami nggeluh bagi sura-sura Tuhan. Pengasup kami kerina anak-anakNdu. Sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak-anak i tengah jabu. Gelah ngasup kami, Tuhan, ndalanken kegeluhen kami, si mbiar nandangi Kam ras erkemalangen guna ngendesken geluh kami ku bas tanNdu si dem keleng ate. I bas kerina dahin pendahin kami, Tuhan, Kam si nampati. Gelah kami pe ndahiken pendahin kami alu mbiar nandangi Tuhan. Bujur i bas kesempaten kami banci ngelai Kam, Tuhan. Subuk selaku serayanNdu, kemahen Tuhan, bage ka pe kerina ngawan ni perpulungen i bas tugas tanggung jawab kami masing-masing i tengah gerejaNdu. Gelahna tambah ergiah-giah kami ngidah perbahanen Tuhan si mbelin, si enggo ndilo kami ku kemulian si rasa labo. Kami pe serta i bas Tuhan, ndahiken kerina tanggung jabap pelayanen, guna pebelangken Berita Si Meriah kerna kerehen Tuhan i tengah geluh kami, erbahanca doni enda terkelin. PakekenNdu kami kerina anak-anakNdu jadi perkakasNdu, Tuhan. I bas mata kami natap pendahin Tuhan i tengah doni enda. Tan ras nahe kami si nggit ndahi dahin Tuhan, ras pe ndahikenca alu metero ukur. Gelah ersada tetap arih anak-anakNdu enda, Tuhan, bagi Kam enggo ersada ras Dibata Bapa, ras kami pe atan i bas e. Melala kal pergumulen kegeluhen kami wari si sendah. I bas peringeti kematen Tuhan Yesus, kami mindo man baNdu, gelah kerina pergumulen geluh kami, pingko-pingko kami pe, metunggung ibaba kami ku adep-adepen Tuhan, gelah megegeh kami ngalakenca. Bage pe pergumulen gereja-gerejaNdu, Tuhan. Berekenlah kesempaten kebaktin Jumat si Mbelin ilakoken alu aman i belang-belang doni enda. Bereken ukur man kami pe makeken kesempaten enda alu la nia-niakenca. Gelah amin gia paksa pandemi si bage rupana melala keterbatasen kami reh ku adep-adepen Tuhan i bas rumah pertoton. Labo urak riah ukur kami ngendesken diri kami. Pasu-pasuNdu perdalinen pelayanen, bage ka pe bangsa negara kami i bas tugas tanggung jabapna. Gelah arah si e tuhu-tuhu secara pribadi lepas pribadi, jabu tep-tep jabu, gereja lepas gereja, persadan kalak si tek. Kami banci naksiken Tuhan Yesus si mate e, i ja kematenNa iperingeti kami wari si sendah, tuhu-tuhu erbahanca karya si mbelin i bas geluh kami. Enda kami anak-anakNdu, Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami. Iendesken kami persembahen kami sebagai persembahen si nggeluh, si ngena ate Tuhan. Ajari kami tetap gelah setia ras megenggeng ndalani kegeluhen si tetap muji Dibata. Arah Yesus Tuhan kami. Amin. Mari dage sibegiken persembahen pujin arah anak-anakta Permata. Terpujilah Tuhan i bas ende-enden si banci iendeken. Guna nutup kebaktin Jumat si mbelin enda, mari sibelasken dage perpadanenta man Tuhan Dibata, radu ras kita tedis. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Yesus nggit jadi kahul man banta gelah kita terkelin. Erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo Kualoken. Aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken ku man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Yesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur. Setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Padan aku, Tuhan, setia ras nggit mereken jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Padan aku, Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh nandangi. Mari dage sipepaguhi perpadanenta arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 328, siendeken kari bait si pemena ras si peteluken. Mari dage radu ras sibelasken pertoton Tuhan bagi si niajarina ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahkenlah kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari sibuat paksa teneng. Amin. Selamat Jumat si Mbelin man banta kerina. Salam sehat, Tuhan si masu-masu. Shalom. Sekali nari mewakili Majelis Runggun GBKP Balikpapan, kami ngataken selamat Jumat si Mbelin man banta kerina.